Haino hai belai kino khairong basingsa belai kino eba mokolni muktui klainani eba bukhai hiokmani bukhani thei eba mokolni muktui klaimani o koktmarok ongkha korbuk bolok bai khobjak patisori edisi village rotonmoni parani khoroksa sakrajuk belai kino dukhu jungjal eba abahai bial obab kosto tongo phiaba kwbangma sarkar phayo thango ongui tongo phiaba tabuk phano Tripura saroni o kopalni kothoma eba kopalni jungjal tabubo yakaglaya ongui tongo kwbangma thayo no mohai ongui bo tongo Tripura saroni o kopalni biriman no bufurjani yakakno phiaba tabubo saimaya kho haini bagino busa bini tongjamani bo busabo bobai kerikha sai tongjamani bo sai kerikha phiaba bo tabu sai singno tongjawo bini mung ongkha Podani Tripura tai bini busaini mung ongkha Swarno Singh Tripura phiaba bini nukhungo bo tabu sai singno tongjawo sai singno chajawo nok kwrui huk kwrui ogomai kwrui kanari kwrui eba nokhano bini nukhung khaiye wati phaika hingke wati manjagui no bo thoi tongjawo masing phaike bo siari chawoi kwchakma chawoi haikene bo ma thojawo phiaba belai kino khairong masingsa bwrui borok saising tongjamani bo bahaike nok huk kaham khaimanai nukhungo chanani mai kwrui kanani ri kwrui ingui tongjamani bo bahaike nok kaham tangmanai sarkar rok phayo ongui thango phiaba tabuk phano bini o nok khungsa phano manya eba chanani manya eba thunani jaga kwrui ongui tongo phiaba khoroksa ni nukhungo hingke tongbaya chabaya ongui bo tongo phiaba kwbangma lukurok tongo abo hai je man tongnai borok bono swkang nok bo mano je nok huk kaham borok bono nok huk bo mano je rabat bagan ganang bono rabat bagan bo mano je ban ganang bono ban bo mano je a ganang bono a sara bo mano abo haino ongui tongo kwbangma Tripura sa thairago phiaba kwrui Tripura sa nukhungni borok rokno tabuk phano hapang eba thanggrung thang tongnai rok tabuk phano nugya tamoni bagui nugya abo ta lukurok khao satai naitonde chini kok TV channel misingti o mangpli no naine di bini no जों asake bigra kalaijak bini sai kwrui tei bwsa tongmani khoroksa tongmani kalang thangkha yakarui tei bini busu kaini be tongo no bini tongthainok rok kwrui watui rok phaikhai norok nainai di bono hapang slaijak bo sapon sep tep maya tabuk hapang thango phaigo oro nainai di do bini nok asake osubidar nainai di bini tongthainok bo tangane phamkrui ko sini kja kau sangnai mo bo parang kha Ratan moni para engkai ama bo ponsai be khojab bo ponsai be khobjab bo bo saimania nini tama problem tum amano tege kisa samana de nang nini chrai di tung bas nini chala di tung nini nuk ro so obostha hamya engkai nang sarkar thani tama saijo nai lukuron thani tama kau kursar nam sunu nang hapangni thani tama sana umsuk sarkarni thani kisa sage de mano nang inugo nang haisungdi tungna bsabutei be tongo nini bsaro ka biang thangkha nana kisapano suba suro khlaya de suba subu kriyani hago khaya suba subu ke sarkarni thani nang tama nai nam su lukuroni thani ga nukha nai khulaga ha phai ma tu ke ima hai inugo tungni no bisip suro kaka bsuk bosoro kaka inugo asino go khulaga inugo ta beno go ma tu nini ration card ode tung ditung
nang batarok de ma Masa memang lu ada. nai nai di sini kogo sing khnai ma khana hapang thango phayo sing mahai mang plirok sini tini kasai phaika rong nai nai di